Croeso I sesiwn arall o yoga. Felly dewch chi eistedd ar ymyl eich cader. Sicrhewch bod eich trad chi wedi plannu mewn i'r ddaear. A'ch penôl chi hefyd, bod chi'n sylwi ar lle mae'ch penôl chi'n cyffwrdd ar gader. Yna, newch siŵr bod yr ysgwyddau yna lawr, bod eich asgwrn cefn chi'n neis ac yn syth. Yna allwch chi osod y dwylo, un ar ben y llall gyda'r ddau fawd yn cyffwrdd â'i gilydd yn eich côl chi. A wedyn dwi'n mynd I ofyn I chi gau eich llyged. A fe newn ni anadlu gyda'n gilydd fan hyn. Anadlu mewn drwy'r trwyn. A mas drwy'r ceg. Mewn drwy'r trwyn. A mas drwy'r ceg. Ac anadlu mewn drwy'r trwyn. A mas drwy'r ceg. Yna dewch ar dwylo at ei gilydd o flaen y galon. Rhwbiwch y cledre yna gyda'i gilydd. A wedyn gosodwch cledre'r dwylo dros y llyged. Allwch chi agor y llyged. Ac wedyn pilio'r dwylo na I ffwrdd. A rhoi massage bach neis i'r ysgwyddau. Hyfryd. Felly ymystynwch y breichiau o'ch blaenau. A wedyn ni'n mynd I ddechrau drwy gynhesu'r garddynau. Felly, wneud cylchoedd bach fel hyn. Un cyfeiriad. Ac wedyn newid y cyfeiriad. Hyfryd. Wedyn, ni'n gwneud cylchoedd gyda'r peniliniau. Un cyfeiriad. Ac wedyn newid cyfeiriad. A cofiwch anadlu mewn a mas drwy'r ymarferion. Ac wedyn, agorwch yr ysgwyddau yna lan. Allwch chi wneud symudiadau mawr, neu jyst symudiadau bach, beth bynnag sy'n teimlo yn gyffwrddus I chi. A wedyn newid y cyfeiriad. Felly dewch ar dwylo nawr at ei gilydd o flaen y galon. Ni'n mynd I anadlu mewn, mestyn y dwylo lan uwch eich pen, ac wedyn ymladlu mas, agor y dwylo, agorwch y chest lan. Hyfryd. A wedyn unwaith to. Anadlu mewn, drwchwch lan, ac anadlu mas, agorwch y chest na lan. Wedyn anadlu mewn, drwchwch lan, ac anadlu mas, agorwch y chest. Hyfryd, da iawn. Wedyn, plygwch mlaen a gosodwch eich pwysau ar eich pen-glin dde. Allwch chi roi'ch penelyn ar y ben-glin. Wedyn, ewch ar llaw chwith lawr at eich troed chwith. A ni'n mynd I anadlu mewn nawr a wedyn agor y braich yna mas i'r ochr, agor y chest ac edrych lan. Ac wedyn anadlu mas a dyn ôl lawr. Fe newn ni hwnna 2 gwaith. Anadlu mewn. Drwchwch lan. Ac anadlu mas a lawr. Anadlu mewn, edrych lan. A mas a lawr. Anadlu mewn, edrychwch lan. Swingwch reit nôl ac anadlu mas a lawr. Fantastic, da iawn. Felly ni'n mynd I newid ochr. Wedyn y benelyn ar ben-glin chwith. Llaw dde lawr. Ac wedyn ni'n mynd I fynd unwaith to. Anadlu mewn. Swingwch mas i'r ochr, agorwch y chest ac edrychwch lan. Ac anadlu mas a lawr. Anadlu mewn. A mas. Wedyn unwaith to, anadlu mewn. Drychwch lan, agorwch y chest, ac anadlu mas a lawr. A na ni, dewch nôl i'r canol. O, gobeithio bod chi'n teimlo chydig bach yn well ar ôl llacio y corff chydig bach, a welai chi tro nesaf. Hwyl!